Bername Dîwanî ra merheba temaşevanê ercîyayey. Eyro meymanê ma siyasetmedar, nuştox, mamoste Xalis Yurtsever. Wexto siyasetmedar meymanê ma bo, ma ko tedir siyaset qal bikerim. To bi xeyr ame. Yanî xeyr de bi. Belê, ma ba ma to mamostetî ke bi serranêk mîyanê siyaset de mendî û enkay ke Tirkîye de siyaset germe germ berdewam kena, prosesêk dest pê kerdbi. Prosesê aştî û civaka demokratîk dest pê kerdbi, serrêk qedîya. La ena serre de kurdan zaf gamî eştî, zaf bedelnayîş hetê kurdan ra virazîya. La hetê Tirkîye ra heta niha gamêka ono şênber nêamîya eştiş û şarê ma yê mîyanê fikarî do gelo go çi se bibo. Ti fenê siyasetmedarêk, fenê mamosteyêk, fenê nuştoxêk, ti enê prosesê serrêk seyîn vînenê, ma wazenê goşdarî to bikerin. Yanî tabî verî her çî ez to xebatkaranê televîzyonê şima rê serkeftinîye wazena. Rastîye ser ewro no welat de şarê ma yê kurdî haw 100 serre ra zêdêrî yo. 1000 serra kî ma û şarê tirkî û şaranê bînan eda na serê nî herdan ma pîya jîyana xo berdewam kenîme. Lê belê 1923 ra tepîya, wexto ke Komarê Tirkîye înşa bî, aye ra tepîya verî oncîya derheqê zonê kurdan de, derheqê dîroka kurdan de, derheqê vatenanê kurdan de, demê Osmanîyan de oncîya, yanî xeylî xeylî çî bî. Lê belê wexto ke komar înşa bî, dima komarî ra ti qayt kena, qet û bîlla honday zonê de dewlemend, honday ewikê de ma vajîme zaravayê dewlemendî zonê kurdî de estê. Ewro roj zonê kurdî ne dibistanan de esto, ne perwerdehî de esto, qedexo. Yanî wexto ke to va zon, zonê kurdî, rastîye ser dima zonê ewikî ra ma vajîme, dima zonê Fînîke û Koreca ra zonê kurdî rêza hîrêyîne der o. 1,2 mîlyonê çekuyê xo estê. Honday zonê de dewlemend, honday zonê de dîrokî, serê nî herdan a roce ra heyan û roca ewroy ha 100 serre qedexo. Gorê na 100 serre oncîya zonê kurdî zonê de dewlemend o. Zonê kurdî çar parçe Kurdistanî de jî êno qesîkerdiş. Çar zaravayê kurdî estê. Wexto ke ti nî çar zaravan bîyarê têhet, çekuyê dînan 1,2 mîlyon o. Yanî yoyemîn zonê Fînîke o, diyemîn zonê Korece o, hîrêyîn zonê kurdî yo, 1,2 mîlyon çekuye zonê xo esto. Îsan Heqî ra terseno. Zon kesî nêdo, derheqê netewî de kesî nêdo kesî. No zon terefê Allahu Teala do kurdan, zonê de zaf dewlemend o. Ma vanîme kî yaw şima zî zonê xo qesî kerê, ma zî zonê xo qal bikîme. Wexto ke zon qesî nêbo, ravêr nêşono. Lê belê çiqa zonê kurdî amo qedexekerdene, zonê de zaf dewlemend o. No zon qet û bîlla xo vîndî nêbo, zêde zêde ma vajîme ravêr şîyo. Ewro çar parçe Kurdistanan de, Kurdistanî de çar zaravayê kurdî yenê qesîkerdiş. Ma vajîme kurmancî, dimilkî, ê dimilkî vanê dimilkî, kirdkî, kirmanckî, zazakî, yanî zonê de zaf dewlemend o oncîya, soranî, gorî lorî. Wexto ke tu nî çar zaravan bîyarê têhet, 1,2 mîlyon çekuya xo esta. El însaf rêza hîrêyîne der o. Yanî Fînce rêza yoyemîne der a, Korece rêza dideyîne der a, kurdî rêza hîrêyîne der o. Mîyanê zonanê aleme de, zonanê dinya de rêza hîrêyîne der o. Honday. Belê mamoste, en zimanê ku en qedîm, endek dewlemend nêbê, xo ra bi sedan, seyan serr qedexe bi, aga çinê bibo. Tabî. Eke bi seyan serr enê qedexeyan ver xo ver do, estbîyayîşê xo pawito, dewlemendî û qedîmî enê ziwanî ra yeno. La wazena persêka bîn derbarê enê ziwanî ke di hemin to dest pê kerd bikerî. Heka to de heme civaknasî vanê ku, vanê merdim ê heywanê bînan ra, yanî sewalê bînanan ra cuda keno, mêjî merdim ya, hişmendî merdim, fikr û ramanê merdim. O ku merdimî sewalê bînan ra cîya keno, fikr û raman. Ê fikr û ramanîk bi çi yeno vatiş? Bi ziwan yeno vat. Wexto ku to ziwanê civakêk tera girot, fena ku tu fikr û ramanê cê tera bigerê, tu mêjî cê tera bigerê. Oy ke Rayberê Şarê Kurdî Rêzdar Ocalan vano to ziwanê civakêk tera girot, o civako farqê ê û sewalan nêmaneno, farqê ê û heywanan nêmaneno. Tabî. Ê eno bi seyan serr o, eno bi çi hişmendî, yanî ti bawerî di vacê qebul nêkenê, ehlaqî vacê qebul nêkenê. Ti bi çi awayî şikenê ku enê ziwanê civakêk qedexe bikerê? Nika rastîye ser, no welato ke mete ma serê nî hardan jîyana xo berdewam kenê, de welatê ma de demokrasî çinî yo. Wekhevîye çinî ya, biratîye çinî ya, aştîye çinî ya, demokrasî çinî yo. O welato ke tey demokrasî çinî bo se, o welato ke tey biratîne, tey aştîye, tey wekhevîye çinî bo se, î welatî de qetî sureten her çî qedexe o. Ewro roj ke zonê kurdan qedexe nêbîyêne, zonê kurdan cî mekteban de, ma vanîme dibistanan de bibîyêne zonê perwedehî, vatenê kurdan nêmendêne. Yanî kurdî rengê xo de, çand û hunerê xo de, zonê xo de, dîroka xo de wexto ke azad bîyêne, qetî sureten vatenê de kurdan çinî bîye. Çira kî hawa 1000 serra kî ma û şarê tirkî, ermenî, soranî, pardon, erebî, farisî, gorîlorî, yanî pardon, zarava û gorîlorî û şaranê bînan ma çerkez, laz, gurcî ma pîya jîyana xo berdewam kenîme. Xwezil bira na welat de bê zonê tirkî, kurdî cî, erebî cî, çerkezî cî, laz cî, her kesî ebe zonê xo, ebe rengê xo, ebe çand û hunerê xo, ebe dîroka xo jîyana xo berdewam bikerdêne se, ewro roj qet û bîla, ez înam kena kî henî êno vîra mi kî ewro no welato ke ma tey jîyana xo derbas kenîme, welatê de zaf, zaf, zaf ravêrşîyane amêne orte. Ama vanê teyna tirkî, yo zon, yo reng, yo al, yo welat, qetî bîla ma çîyê de henên asla qewul nêkenîme. Na welat de eger ma cî estîme se, no welat de ma cî jîyana xo berdewam kenîme se, qaytê ci kerêne, no zonê de nîya dîrokî, zonê de nîya dewlemend, zonê de nîya derheqê ma vacîme stranan de, dengbêjîye de, derheqê çîrokvanan de, derheqê dîroka xo de zonê kurdî zaf ravêr şîyo, zaf zonê de dewlemend o. Herçî o keso ke vano ez bisilman a, defê qaytê ci kerê ya, no zon şarê tirkî, ma vacîme sîstemê Tirkîye nêdo kurdan. No zon terefê Allahu Teala ra wexto ke do kurdan, boyê Heqî verdêne ma cî be zonê xo, ma cî be zarava xo, ma cî be dîroka xo, ma cî be çend û hunerê xo jîyana xo berdewam bikime ke ma bibime zê yewbînî, bibime birayê yewbînî. Ma qetû bîlla o yo zon, yo reng, yo al, yo welat, evet, welatê ma pêrune o. Ama reng ê her, ma vacime netew, rengê dînan cuda o, zonê dînan cuda o, çand û hunerê dînan cuda o, urf û adetê dînan cuda o. Aye ra wexto ke nî tamamê înan bêrê têhet se, derheqê çand û huner û kultur de ma vacime derheqê zonan de zaf beno zonê de dewlemend. Mesela, Belê, mamoste, to va çinêbîyayîşê ziwanê bînan, qedexekerdişê cin, çinêbîyayîşê demokrasî. Evet. Serrêko eno prosesêko esto, Rêzdar Ocalanî da destpêkerdiş, civak, prosesê aştî û civaka demokratîk. Na eno prosesî serrêko, hukûmetîk vano ma wazenê çareser bikerim, ma wazenê biratî xo kurdan qayim bikerim. La serrêko hemayî ke tenê vateyan de mende, tenê vate vanê, Vatişê xo vanê, la di pratîk de çîk çin. Hema eke warê ziwanî de gamêk nêamî eştiş. Di warê girotişê ê sîyasî, girotê sîyasî ko nêweşê giranî estê, gamêk nêamî eştiş. Rayberê Şarê Kurdî statuyê ci gere bibedelnê, hemay ke a statu nêamîya bedelnayîş û hemay ke o astengî hemay ke dewam kenê. Merdim enê, yanî bê demokrasî, bê enê çîyan, bê ziwanê kurdî eno aştî pêk yena gelo? Yanî bê ke enê çî virazîyê, bê demokrasî aştî pêk yena? Yanî rastîye ser bîr û bawerîya mi ve sîstem û serokkomarê Tirkîye rê çin ya. Heyan û roja ewroy Birêz Ocalanî 27ê Subate de wexto ke heyetê şî Birêz Ocalan dîtina dî şî amey, agahîyê da. A agahî ra tepîya serê kurdan, ma vacime erkê kurdan çi bî se kurdan tamamî dî arde şune. Lê belê ti qayt kena serokkomarê Tirkîye qet û bîlla, yanî vatenê dî çi yê, çi nîyê, sawa zonê kurdan, sawa nasnameyê kurdan, sawa ma vacime çand û hunerê kurdan, qet û bîlla çîyê nêvano. No, yanî hem şarê kurdî hem şaranê bînan ma wexto ke zon wazenîme, wexto ke netew wazenîme, wexto ke heq û huqûqê xo wazenîme, teyna sawa kurdan nê. Na welat de kam, nî hardan de kam jîyana xo verdewam keno se, tamamê şaran rê wazenîme. Wexto ke tamamê demokrasî bibone se, demokrasî sawa kurdan û tirkan nê, sawa tamamê netewê bînan cî, şaranê bînan cî ma vanîme bira. Î jî azad benê. Î jî derheqê zonê xo de, rengê xo de, ala xo de, her çîyê xo de bira î jî azad benê. Lê belê, tabî ewro nî hardan de wexto ke va kurd, 25-30 mîlyon kurd jîyana xo berdewam keno. 25-30 mîlyon kurd, yanî Ewropa de tayê dewletî kurdan ra ewka înan, nufusê înan zaf zaf kemî yo, pêro dînan bîyê dewlet. Ma cî teyna Bakur de nê, Rojhelat de, Rojava de, Başûr de, çar parçeyê Kurdistanî de 50-60 mîlyon kurd esto. Yanî qey gerekê ewro heq û huqûqê kurdan çinî bone? Qey gerekê zonê kurdan zonê perwerdehî nêbone? Qey dibistanan de zonê kurdî qut bone? Mi ve xo nêzîkê 30 serre mamostetîye kerde. Rastîye ser wexto ke ez şîya sinifa yoyemîne, mi tirkî nêzanitêne. Yanî mabênê di-hîrê aşmî de ancax ma tirkî musayîme. Ez bawer a, îyê demsalê min Kurdistan de tamamê dîna nî qeydî bî. O, heto bîn de jî dewa ma de wextê millet mektepleri vanê, 1926 de mekteb bîyo. Ahmet Tevfîk namê dî mamoste de Îstanbul ra amo, dewa ma de dibistan de mendo, serra bîne yo de Herdîşin amo, namê dî î qeydî mendo. Herdîşin, Herdîşin î qeydî mendo. Tabî ez namê mamoste nêzana, aye ra tepîya jî wexto ke 1928 de harf înqilabî vanî ya, yanî dewrîmê tîpan ma vacime, aye ra tepîya 36 de onca mekteb amo dewa ma, î qeydî berdewam kerdo. Lê belê hîna heyan û ke mi mamostetîye jî kerdêne, Kanîreşe de mi hewt serrî mamostetîye kerde. Wexto ke xwendevanî amêne dibistan, tayîne zonê tirkî nêzanitêne. Hevalanê xo de qesî kerdêne bi kurdî, înan bersiv dêne, î qeydî ew kerdêne. Yanî wextê ma de ê gedeyê tutê ku dewan bî pîl, hema hema hemine tirkî nêzanê. Mi bi xoy ke wexto dest bi mekteb kerde, pola yewine de çekuyeke tirkî ma nêzanê. Ma qe nêzanê mamoste vano çi. Ma tera fehm nêkerdê, êk ma ra fehm nêkerdê. La ena heme aslında tutê kurdan heme travma derbas kenê a dibistane. Wexto hewt serrî museno ziwanê mayê xo, badê hewt serrî şino dibistan û ziwanê mayê ci kêrê çîk nîno. Tabî. Rastîye ser, tabî mi bi xo jî, yanî Behra Sipî de jî mamostetîye kerde. Anadolîya Navîn de jî, Sêvaz de jî mamostîye kerde. Çewlîg Kanîreşe de jî mamostîye kerde. Yanî ti şona kamecî herêm, orfê înan, çand û hunerê dînan, zonê dînan cuda cuda. Ê Çerkezan cuda o. Ê Tirkan cuda o, ê Ereban. Berha Sipî wexto ke Antakya de, yanî sedî de 70-80 Ereb ê. Zonê dînan Erebî yo. Wexto ke amêne dibistan, înan Erebî qal kerdêne. Tabî ma qut nêkerdêne qetî sureten. Serbest verdêne ra xwendevanî. Xwendevanan hêdî hêdî, yavaş yavaş ma vajîme, tirkî musêne. Ama ewro roj tu qayt kena dewa ma de 1926 de wextê dibistanê millet mektepleri vanê, wextê înan de dibistan amo dewa ma, ke wexto ke ez şona dewe qayt kena, î domanî ma vanê, tutê ke 7-8 serrî tamamî dînan tirkî qesî kenê. Yanî no asîmîlasyonî de zaf giran o. Aye ra zon wexto ke bî vîndî, netew jî beno vîndî. Zon bî vîndî, çand û huner jî beno vîndî. Ti qaytê govendanê kurdî kena, ti qaytê, ma vacime, sînema kurdî ewro, şanoyê kurdî, hêdî hêdî, 80 ra tepîya, yanî şarê ma xeylî xoverdayene de zaf pîle da. No xoverdayene de jî xeylî surgunî bî. Mesela ewro dewa ma de weçînitayîşê 1973-74 de 1152 vengî bî. Dewêka pîle bîye. Tabî çar dibistanî tede bî. 10 mezrê xo bî. Î 10 mezran de, hîrê mezran de dibistan bî. Jû zerê dewe de dibistan bî. Yanî ewk nêkerd, mektebî, mezrî, mezran xo cuda nêkerd, nêkerdî dewe. Î qeydê dewe de zaf pîle bîye. Ama par mesela dewa ma zerê navendê dewe de lacê apê mi Hîkmet Yurtsever teyna mend. Tek yo peya mend dewe de. Yew kes mend. Yo kes mend. Tamamê dînan koç kerdo, koçber bîyo. Sebebê Enke gere bi hezaran nifûsê Tabî, tabî, sedemê nî çi yo? Wexto ke sîstemê cerdevanîye amê, şarê ma yê, ma vajîme Gêxî, şarê rastîye ser şarê Alevî, ma vajîme cerdevanîye qetî sureten, cerdevanîye qewul nêkerdî. Wexto ke cerdevanîye qewul nêkerdî, qebul bikerî ya dew ha, ya jî dewe terk kerîme. Aye ra tepîya herêmê ma, tabî serê Dêrsimî yo esas, ewkê dî, herêmê Dêrsimî. Herêmê Dêrsimî yo. Qetî sureten cerdevanîye qewul nêkerd, koç kerdî mecburen. Na dime ra amnanî ênî, serê arazîyê xo falan xewetînê, manenê şonê ama mixabin ti qayt kena endî o însanê verî, kamilê verî, a rindîya verî, î govendê verî, ma vajîme, a şahî û bextewarîya verî. Nê, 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 nê. Î zaf, zaf kemî bîyê. Zaf kemî bîyê. Çira ti zana, wexto ke însan cayê xo ra hêrikîya şî Îzmîr, Îstanbul, ewro bajarê kurdan o herî girs Îstanbul. Îstanbul de 5 mîlyonî ra zêde kurd jîyana xo berdewam keno. Mamosta, enek polîtîkayê dewleta taybet a, yanî Kurdistan veng bikerê, kurdan Kurdistan ra xalî bikerê. Enek polîtîkayêkê dewleta xo ra bi zanaya ono kena, wazen demografîyê Kurdistanî bibedelno. Tîk zanê ku merdim axê xo ra dûr kewt, merdim rihê xo axê xo ra gen. Tabî, tabî. Heme rihê xo axe ra gen. To axe ra kewtî dûrî, ti bêrih manenê. O rihê welatê xo ti kenê vinî. Dewletê kena zana, bi zanayîş ono kena. Ez wazena persêka derbarê sîyasete to ra bikerî. Ke daha serrêko ma va prosese tîya pêk yeno, dewlet, rayedarê dewleta tirk vanê ma biratîya xo kurdan qayîm bikerin. La hetêka vanê Vakur de ma biratî qayîm bikerin, heto bînîka de dijminayîya Rojavayî kenê. Rojavayî de kurdî nêbê, qeybê ke kurdî nêbê wayîrê statuyêke, çi destê îne rê kenê. Yanî kurdo Bakur beno bira, kurdê Rojavayî dijmin beno gelo? Yanî rastî merdim eno sîyaset senkî yanî to ra, tabî sîyasetê de zaf qilêr Tirkîye de dom keno. Yanî wexto ke 27ê Subate de, aşma Subate de Birêz Ocalan gereke ewro zere de nêbîne. Wexto ke Birêz Ocalan heyano ke zîndan ra nêvecîyone, azad nêbone, kurdî azad nêbenê, yo. Heto bîn de jî birêz Selahattin Demirtaş û hevalanê ey bêsuc, bêguna, bêxeta, qit û bîlla çîyê de xo çinî yo, haw nêzîkê new serrî yo ke zîndan der ê. Yanî no sucê de zaf zaf pîl o. O merdimo ke vano ez bisilman a, o merdimo ke vano ez însan a, defê qayt kerone rastîye ser, yanî no hondayê zulm qey gerekê kurdan rê bibone? Birêz Selahattin Demirtaş rastîye ser ma vacime wexto ke komar înşa bîyo heyano roja ewro, ez vana mîyanê sîyasetmedaran de yoyemîn o. Yanî hevserokê de zaf zîrek bî, hevserokê de yanî virnîya xo zaf dîyêne, zaf rind dîyêne û waştena de jî şaro kurd û tirkî, laz, çerkez, gurcî, ereb kam esto se jîyana xo zê yo bînî pare bone, zê yo bînî însan jîyana xo berdewam bikerone. Wexto ke to demokrasî vanê, demokrasî Tirkîye de çin yo. Rastîye ser demokrasî çi yo? Demokrasî wexto ke bibone, ê kurdan jî zon esto. Ê kurdan jî ma vacime reng esto, ê kurdan jî al esto, ê kurdan jî çand û huner esto. Verde ma vacime demê 60î de dewanê ma de wexto ke govende bîyêne, tamamê di kurdî bî. Tamamê di kurdî bî. Heyan û 80. Kelamî hemû, heme Tabî, tabî. Kurdî bî. Stranê dînan, kilamê dînan hemû kurdî bî. Heto bîn de kî zaten herêma ma de wexto ke kewtêne govende ma henî vacime, cenî camêrd pîya kewtêne ci, reng be reng, vatenê dînan tamamê dînan kurdî bî. Ama ewro mi sata bîne ci ard zon, wexto ke tu şona herêma Gêxî, î cayan gêrena, tu qayt kena, mi panc serrî jî serokatîya Çewlîg de, serokatîya partîya Barış Demokrasi Partisi kerde. Belê. Yanî heşt navçeyê Çewlîgî estê, tevla navendî. Tamamê dînan ez zaf zaf zêde zêde dewe bi dewe, herêm bi herêm gêra. Tu şona kamecî het rastîye ser tu qayt kena, tutê dînan, domanê dînan tamam tirkî qesî kenê. No, yanî, evet, zon vîndî nêbeno, lê belê gereke î verî zonê xo dime ra zonanê bînan qesî bikerê. Mesela ez ewro, mi serê zonê tirkî nêzîkê 30 serre mamostetîye kerde. Ewro roj onca erkê de henên bibo, ez serê zonê tirkî jî, zonê îngilîzî jî, zonê ermenî jî, erebî jî, hondayê serrî wexto ke temenê min berdewam bikero, şikîna ma de cudatîye çin a, ma cudatîye nêkenîme zonan. Ma vanîme na welat de kam jîyana xo berdewam keno se, tamamê dînan zê yo bînî. Heq, huqûq, adalet ma vanîme. Heq, huqûq, adalet çi yo? Teyna tirkan rê nê, teyna kurdan rê nê. Kamecî netew esto, kamecî zon esto. 2002 de UNESCOyî Tirkîye de ewkê lêkolînê de zaf hîra ewk kerdo. Qayt keno vano ke Tirkîye de 18 zonî estê, 88 zonî estê, honday çand û huner estê, honday rengî estê. Ewro roj tek yo zon o. Resmîyet de, fermî tek yo zon dibistanan de yeno wendene. Yanî kanê demokrasî, kanê biratîye, kanê wekhevîye. Yanî heya tamam, wexto ke ez tamamê serok komar û wezîranê Tirkîye, meclîsê Tirkîye û tamamê tirkan ra vana. 100 serra ma zonê şima berdewam kerdo. Vindê ya 50 serre jî tamamê dibistanan de bira zonê kurdî, zonê kurdî jî çar qatê tirkî dewlemend o. 5000î çekuyê xo bibine jî, hurmetê ma ci rê esto, ma vanîme bira o zonê de fermî bone. O zon vîndî nêbone, zonê kurdî ewro mîyanê strananê tirkî de, mîyanê ewikê tirk, dîroka tirkî de ti qayt kena, xeylî xeylî çekuyê dî mîyan de estê. Guritê yanî, çira ke ma pîya jîyana xo berdewam kenîme, ma vanîme bira zonê tirkî û kurdî nê. Na welat de çerkezî jî estê, lazî jî estê, gurcî jî estê, erebî jî estê, kurd û tirkî jî estê. Na dewlemendîya zonî, dewlemendîya welatan a, dewlemendîya Komarê Tirkîye ya. Ama yo zon, yo netew, yo al, no, yanî ma vanîme faşîzm. Belê. Qet û bîlla kurdî naye qewul nêkenê, çira kî zonê kurdan zonê de zaf dewlemend o, mi sate bîne ci ard zon, dima Fînce û Koreca ra zonê kurdî zonê de zaf zaf dewlemend o. Milyon û 200 çekuya xo. Mamoste, wextê ma hêdî hêdî qedîyeno, persê xo yê bîneyêk wazena to rê pers kerî. Parêzerê Rayber Ocalanî şî yewbînvînayîş kerd ve Rayber Ocalanî vato, dewleta Tirk ya go ena çareserî virazîyo, ya kurdan dir werê bêro, ya kî kurdî bê alternatîf nîyê. Kurdî şikenê dewletê xo ke awa bikerê û kurdî şikenê tay dewletê bînan dir, tifaqê bînan dir tifaqan virazê, dewletê bînan dir tifaqan virazê û dewletê xo awa bikerê. Heke dewleta Tirkî çareserî nêfikirîyo, may kurdî ki o go mecbur xo rê alternatîfê bînan bayînê. Ti enê peyamê Rayber Ocalanî seyn? Tabî. Yanî ma vanîme, sare de bira azadîya Birêz Ocalanî bêro orte. Wexto ke Birêz Ocalan azad nêbo, kurdî azad nêbenî. Heto bîn de jî sîyasetmedarê kurdan hay Ewropa de zafêrî şîyê, surgun şîyê, koçber bîyê şîyê. Î bînî jî zîndan der ê. Î zîndanî jî gerekê azad bêne. Sare de birêz Selahattin Demirtaş û hevalanê ey û zaten ê birêz Ocalanî, yanî birêz Ocalan wexto ke azad nêbo, kurdî rastîye ser azad nêbenê. Azadîya birêz Ocalanî gerekê yoyemîn azadîya birêz Ocalanî bibone. Birêz Ocalan vano çi? Teyna Kurd, Kurdistan nêvano. Yanî na welat de kam esto se birêz Ocalan tamamê dînan rê azadîye, tamamê dînan rê ma vacime demokrasî, biratîye wazeno. Aye ra verê her çî bira Serok Komarê Tirkîye naye rind bizanone, kurdî endî kurdê verî nîyê. Kurdî şikînê xoser, willahî dewlete jî înşa bikerîne. Ma vanîme heto bîn de, yanî jîyana xo ebe azadîye berdewam bikerîne. Ama vatena kurdan a nîya, vanê ke ma 1000 serra kî pîya jîyana xo berdewam kerda, ma kênî dê yewbînî guritî, endî ma bîme eqrebayê yewbînî. Ama derheqê mafê mordeman de ê kurdan çi yo se, ê tirkan çi yo se, ê netewanê bînan jî bira î qeydî bone, bêrêne ma qada aştîye de, qada biratîye de zê yewbînî pare bikime. Yanî seke ma vajime malbatê de pî û maye wexto ke şî serê dilovanîya xo, domanê dînan, heq û huqûqê dînan, arazî çi yo se, ewk çi yo se pîya rind ebe biratîye pare kenê. Bira kurd û tirkî, lazî, çerkezî, gurcî, erebî î qeydî heq û huqûqê xo pîya rindek pare kerîne. Ma hîna şikînîme hezar, çend hezarî serra bîne na welat de ebe qada aştîye de, qada biratîye de, qada azadîye de pîya jîyana xo berdewam bikime. Birêz Ocalanî vatenê dey çi yê se, no teyna sawa kurdan nîyo. Na welat de kam jîyana xo berdewam keno se ê tamamê netewan o, ê tamamê şaran o. Ma rastîye ser ewro, ez no vatena mi nîya, birêz Ocalan ewro fîlozof o. Yanî ede na dönem de, na çaxê xo de, na demê xo de birêz Ocalan na welat de fîlozofêr o. Teyna sîyasetmedar nîyo, teyna ma vajîme serokê PKK nîyo. Birêz Ocalan Partîya Karkerê Kurdistan vanê, nîyo. Birêz Ocalan teyna Asya Navîne de zî nîyo. Sîyasetmedar û ma vajîme zonzanê tamamê dinya birêz Ocalanî rê azadîye wazenê. Na, yanî nesîbê her kesî nêbena. Ewro roj vatena ma şarê kurdî nawa, azadîya birêz Ocalanî qet û bîlla gerekê bibina yo. Heto bîn de jî î sîyasetmedarê ma birêz Selahattin Demirtaşî ra, Fîgen Yüksekdağ ra ve înanê bînan ra bige, kam zerre der o gerekê î azad bine, î bê sucê, bê xetayê, bê gunayê. Yanî çikê birêz Selahattin Demirtaşî esto, Qet û bîla ti suc nêvînena. Sucê ci qeybê ki va Erdoganî ra va ma to nêkenê serok, a ci, ma to nêkenê serok dewlet. Tabî, tabî. Sucê ci o, qarşî Erdoganî sarik ke berz, va ma to nêkenê serok dewlet. Her kes dinya alemek zano, qeybê ene vate eyro Selahattin Demirtaş Erdoganî tera rik giroto, yanî, kerdo zerre. Ez serokkomarê Tirkîye ra bi rastîye ser, ebe dil û can ez jî veng dana. Vana kî, yanî endî î înatê xo terk bike. Na welat de wexto ke ti serokkomar a, ti teyna serokkomarê tirkan nîya. Ti serokkomarê kurdan a jî, ti serokkomarê ereban a, ê lazan a, ê çerkezan a, ê gurcîyan a, ê ermenîyan a, ê na welat de 80 Kam cuyeno heme serokê heme Tabî, tabî, 85 mîlyonî. Wextê ma qedîya, çekuyê xo biqedêne. Peynîye de jî ez naye vana, rastîye ser vatenê ma yê yoyemînî, ma vanîme bira Birêz Ocalan azad bone. Birêz Ocalan û Birêz Selahattin Demirtaş û hevalanê dey tamamê dina azad bêne. Qada azadîye de ewro mîyanê çar duwaran de Birêz Ocalan, yanî temsîlîyetê Kurdistanî nêşkîno bikero. Îrê jî, yanî rêveber lazim o, îrê jî, ma vacime, zonzanî lazim ê, îrê jî dîrokvanî lazim ê, îro jî, îrê jî, Nuştoxî lazim ê. Tabî nuştoxî lazim ê, yanî yo merdim teyna gerekî se bikerone? Kê to awa. Ez şima rê jî sipasîya xo wazena kî rastîye ser, tabî xeylî wexto televîzyonê ma, yanî haw çendek û çend serrî yo televîzyonê ma haw berdewam keno. Xwezil bira zonê ma jî mekteban de, dibistanan de bibêne zonê de azad. Heto bîn de jî vatena min awa kî, willahî, bîllahî, tîllahî ma nî welatî hondayê tirkan, hondayê lazan, hondayê çerkezan, hondayê gurcan, kurdî zêde zêde hes kenê. Heto bîn de jî nufusê kurdan ewro 30, 35 mîlyon o na welat de. Raşt. Kemî nîyo. Daha zêde kemî nîyo, belê. Tabî, tabî, tabî. Kê to awan bo, ti weş û war be, to wext qeterna. Ey şima rê spasîya xo wazena, serkeftinîye wazena. Ma to rê zaf spas kena. Eyvallah, eyvallah. Belê temaşevanê erciyayey, eyroy ke ma amey peynî bernamê Dîwanî, bernamêko newe de bi meymanêko newî ma guranê pîya bin, bimanê mîyanê xeyr û weşî de.